بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ӏумдатул Ахькам чуьра хьадисаш хьаоьцуш дара вай, Делан Элчан ламазан сифат дуьйцуш, Делан Элчан ламазан куц дуьйцуш. ТӀаккха тахана 92-гӀа долу хьадис ду вай ламазан жайни чохь. Анас ибн Малико дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «اعتدلوا في السجود». «اعتدلوا في السجود» аьлла, шаьш сужуд дечу хенахь кхачаме дика дойла аша и сужуд аьлла Делан Элчано. И хӀун бохург ду цунах? Цо хьадестина цо шен къамел. «ولا يبسط أحدكم ذراعيه انبساط الكلب», аьлла цо. Цул тӀаьхьа ша бохург хӀун ду аьлча, и сужуд нийса де, дика де бохург хӀун ду аьлча, шаьш сужуде вахча, и жӀаьло лаьтта вахьа ма-дилларе, и ши куьг, и голанчу вахьа тухуш, иштта лаьтта вахьа ма дуьллийла аша, аьлла цо, жӀаьло вахьа хиъча, шен ши голан тӀера дуьйна дӀа вахьа ма дуьлли и ши куьг лаьтта. Иштта вахьа ма дуьллийла аша, аьлла цо иза, и шен гола тӀе кхаччалц лаьтта вахьа ма дуьллийла аша, аьлла. Вай хьалха дӀадахана цхьа ши хьадис хьалха хьаийцира-кх вай, Делан Элчано и ши куьг шен сужуде ваханчу хенахь, и ши куьг дӀахӀоттийна хуьлура цунна, и тӀема кӀелахьа йолуш йолу и кӀай меттиг хьа а гуш, хьалаайдина хуьлура цунна ши куьг аьлла деанера-кх. Иза цунна дополнение ю кхера, ала мегар долуш, шаьш сужуде боьлхучу хенахь жӀаьлах терра ма дойла аша и сужуд боху цо, жӀаьло санна сужуд ма дойла аша, шаьш сужуде бахча и лаьтта ши куьг, ши кист вахьа юьллу вай, амма тӀехьара и пхьарс буй, и пхьарса лаьтта вахьа ца Ӏутту вай, и пхьарса дӀахӀоттийна лаьтташ хуьлу вай. И пхьарса гола тӀе кхаччалц вахьа, лаьтта вахьа ма йилла аьлла-кх цо. И цундела Делан Элчано вайна ша мел дерг хьадийцина, цунна хьикматехьа, цунна суннатехьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен динна кхоччуш кхачам болуш хьадеана-кх вайна. И куьг вахьа муха дилла деза, сужуд муха дан деза, хи муха кхарза деза, ша мел дерг вайна хьадеана ду шуна, вайна дуьйцуш ца дуьйцуш дисина хӀума дац шуна. И цхьаверг вогӀахь шуна, цхьа акха хӀуманаш дахьаш вогӀахь, мовчий, хьайнехкаший, устазийн мел дӀабаларий, кхидергий, и цхьа тайп-тайпана хӀуманаш уьш хьадеача, уьш Делан Элчангара деана далехьа, малх санна, малх санна Бухари, Муслим чохь, хӀинца вай доьшуш долу хьадисаш Бухари, Муслим чохь ду-кх. И иштта хьадисашкахь деана лаьтташ хир дара шуна, Дала Къуръан чохь вахьа доссийна хир дара шуна, тавассул ян езаш хиллехь, истигӀасат ян езаш хиллехь, тӀаккха Делан Элчангара каш чохь волуш ша дегӀа дезаш хиллехь, и ша мел дерг вайна шеко а йоцуш хьадеана хир дара шуна, иза дац шуна, иза доцуш ду, иза далехьа вайна хьадеана хир дара иза, тӀаккха дӀо цхьа ши маьӀна долуш долу аяташий, цхьа дӀо акха хьадисаший, даркош цхьа цхьаннахь бух боцуш, хьалаца тӀам боцуша, оцу хӀуманаш тӀе а туьйсуша, иштта керла Ӏибадаташ юкъе дагӀа вайн бакъо яц. Цундела вайна мел дерг а хаза малх санна вахьа диллина Дала, Делан Элчан суннатгахьа, Дала Къуръан чохьа вахьа диллина вайна вай дин. «اليوم أكملت لكم دينكم», аьлла, цул тӀаьхьа и Делан Элча дӀакхалхале, 91 де хьалха дуьссина ду-кх и аята, 91 де хьалха дуьссина ду, «اليوم أكملت لكم دينكم», аьлла, тахана ша шуна я динна кхоччуш кхачам бина дӀаделла шуна боху Дала. Ша реза а волуша, ша реза а волуша, ислам дин доссийна шуна боху Дала. И цундела кхоччуш хила даьлла ду я дин Делан Элча дӀакхалхале дуьйна дахьа, Делан Элча дӀакхалхале ши-кхо бутт хьалха кхоччуш хила даьлла ду я дин. Цундела цхьаммо шийгара тӀетоха йиш яц, дӀадаккха йиш яц, Делан Элчано, цунна накъосташа ца лелийна дерг а леладан а бакъо яц вай, цундела вайна дика масал ду, дика суннат ду Делан Элчангахь, цунна накъосташкахь. Оцу хьадисгахь вайна билгал долу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, акхаронаха тарвала мегаш ца хилар, ламазехьа, ламаза АллахӀна дуьхьал дӀагӀуттуша меттиг ю, Ӏибадат деш меттиг ю, цундела цу меттехьа акхарошах тарвала мегаш ца хилар деана-кх вайн дуккха а кхечу хьадисашкахь деана вайн иза, и жӀаьлах тар ма ле аьлла а деана. ЖӀаьла доцучуьнга, масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш ламазехь долчу хенахьа, дӀасамахьийжийла шу, дӀасамахьийжийла шу, и цхьогал дӀасамахьежжаре, дӀасамахьийжийла шу боху Делан Элчано ламазгахь, цхьана хьадисгахь. Вукхунгахьа, и акхарой, и акха-акхарой ваьхьа ма ховшуш яри, и ши ког дӀаса а бахийтина, аттахьи ваьхьа хуучу хенахьа, и ши ког дехьа-сехьа дӀаса бахийтина, лаьтта ваьхьа ма хуьйшийла шу аьлла. Шен тӀехье лаьтта ваьхьа а юьлуша, ваьхьа ма хуьйшийла шу аьлла, цо жӀаьлеш санна. ТӀаккха, юха, ва накъри ка накърил гӀураб, къигго санна лаьтта мара ма беттийла аша аьлла-кх цо. Мара ма беттийла аша, ва ишарати бил айди ка азнабил хайли, аш-шуммуси, хьаьрйойла йолу, акха йолуш йолу говранаш санна, когаш-куьйгаш дӀаса ма лестадойла аша ламазгахь аьлла цо. Ва бурукин ка бурукил жамал, и эмкал лаьтта ваьхьа хуучу хенахь, ваьхьа ма кхеттара лаьтта ваьхьа ма бетталийла аьлла, ваьхьа ма беттале аьлла вайга, сужуде боьлхучу хенахь, то есть ирча ваьхьа ма беттале аьлла вайга, когаш чӀогӀа когаш ваьхьа детташ. Иштта окху хьадискахь деана, и сужуде боьлхучу хенахь, и акхаро санна, хьан жӀаьла санна, и куьйгаш лаьтта ваьхьа а дуьркуша, сужуде ма гӀойла шу аьлла. И иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша мел дерг дукхачу хьолехьа деанарг ламазехь деана ду, и акхарошаха, лардаларха вай ларваша, акхарошах тардалар вай ларваша Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна шен дика хила долу суннат дитина, и цундела вайна дика масал ду Делан Элчан суннатгахьа. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.